Di questo, di questo si ciba, ova toste, castagne, noci, che- diciamo noi invece come dobbiamo arrivare? Io, io non arrivo fino a stasera. Tengo un brutto presentimento. Hai ragione, hai ragione. Concetto, tu cosa volevi pegnorare? Ho soldato tu con due lenzuola, ma fatto sta ancora Lasciamo fare. Ah. Felice. Ti piglia, ti piglia il gelo in fronte, ma... Eh? Eh. Abba pazienza, va. Ho capito, e questo facciamo ogni giorno, non c'è più che togliere. Aro vai, aro vai, Felice. Non piglio il cappello. Non perdiamo tempo, io... Niente, senza cappello, la giornata è ricca. Hai io lo ragione, so. hai ragione. Andiamo qua, va, mo scendo io, Eh. che io sono più sveglio. No, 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 no. Aspetta, aspetta. Senti, senti prima bene l'ambasciata, hai capito? Io per la scalinata due volte, hai capito? Non è il caso. L'ambasciata? No, senti a me, senti bene a me, sorti di qui, arrivi alla svolta della cantonata. Allora? Alla cantonata. Ma c'ho un puntone io. Un puntone. Io mi ricordo come sono nato. Tenevo il cameriere fiorentino, tenevo, basta. Vai dal pizzicagnolo. O casadoglio. O casadoglio, come vuoi tu, o, o casadoglio. Ti fai dare un chilo e mezzo di bucatina. Un chilo e mezzo di pasta. Poi ti raccomanda la qualità. Vabbè. Ma tu con questa fame vai badando alla qualità. Ci devo badare. Ci, Dio devo, sa, ci allora. devo badare perché a chi sto io lo conosco. Eh, te conosci, va bene, un buono chilo e mezzo. Oh, aspetta, poi ti fai dare un bel quarto di sugna paesana che sia fresca, spacca la vicina e mettici proprio una sainda, assicurati bene, capito? Un quarto di sugna paesana, è una, è una, una buatta di pomodoro, eh? Bella, una bella buatta grande, pelata. La botta, eh? No, no, da chilo, da chilo, una buatta da chilo. Ah, salsa, a me piace un maccherone bello inguacchiato, inguacchiato. Aspetta, aspetta, un zucchino, come lo tirammo un zucchino? Eh, ti fai dare mezzo chilo di salsiccia, non vedi la salsiccia che già te ne appesa, sa, la povera, lo vedi, chissà che ci mette nella vita. Te fai fa fresca davanti a te. Che mi fanno anche a Te me. fa, te fa, te una macchina, te fa, te una macchina, ti dice, non so dove ti perdo due minuti, fai bella fresca, ti fai tagliare mezzo chilo di prosciutto di maiale, bella, a, a, a fonte di coltello, poi puzzolo, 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 metti tutto così nella macchinetta, poi, poi, poi piglia la pellecchia, la metti vicino alla macchinetta, trrrr, io salsiccia bella cammino fresco, fresco un coppo bancone, incarti tutte cose nella bella cartoliata e porti a casa. Aspetta, poi rimaniamo asciutto, asciutto, rimaniamo, volessimo fare un bello tegame di uova e mozzarella, sì? Ehi, che buono, allora fai così, pigli 2, 4, 6, 8, 10, 10 uova, e, e due uova togli e mangi, sì? Eh, se me le dà. Come non ti dà, eh, come non ti dà. Ah, e pigli pure mezzo chilo di mozzarella. Per la mozzarella non dà retta a Don Salvatore, fai uscire la moglie, che, che, che tiene bella in mozzarella stipata per i clienti, capito? Co- Come ti cacci in mozzarella la moglie, tu con queste due dita, vedi? Pollice indice, premi, premi bene, se vedi che.